Taho na Brazil. Brazil eyangire doora. Brazil yo egiteiremu omuriro. Russia yayanga doora. Iran yayanga doora. India, India ekiri ahagati netaguriza nk'omwana kusinga abarenzi kwonka nayo Negura omuri Russia kukozesa ruble. Eki Ruto anshemeerize n'okugira ngu agizire ngu takuzi Kenya tekikozesa doora ngu abantu doora bagirigeho ngu bairukange bakozese esente za Kenya bakozese n'esente z'amahanga agandi. Yesaya Uganda munyete DM Swaga aka Ronald Bataringaya Historian Chief so nashemererwa munonga erizooba kandi Nk'oku murikukimanya ekyangye nimba nimbareetera history, nimbareetera eby'akabi, nimbareetera ebiriho n'ebirikuzaho. So puroguraamu nibaba nibagyeta eki waaba nookimanya. Omweshongozi Julius we orikuba naamukira kuba naambuuza ati eki waaba nookimanya story ki? So eki waaba nookimanya twakureetera Kiwira Nkuba naakugambira aha mbeera erikutambura munonga na munonga omu ihanga, omu mahanga, n'omu nsi yoona. So ogu ni Kiihura Nkuba gwacumika kandi omushaija w'amaani munonga munonga omwegyesa w'amaani munonga munonga kandi investor w'amaani aho omu ihanga erya South Africa na Uganda n'ensi yoona tihaine ahatari Kiihura Nkuba. So baasa kuba nowakinga kandi osabusikurayibinge ekintu kitambuze munonga. Remember nitwe turikusingayo omu kupuromotinga abeshongozi kubateeka aha music sites ez'amaani ezikushashura kushanga omweshongozi nawe yaabaasa kugoba omu kintu kye. Kore Media TV. Subscribinge tutambuze Kwira nkuba tell them say. Hati bantu mwe nkabagambira kare ekigambo kya doora. Nabagira ngu doora n'ekintu ekitiine makuru n'ekipapura kiriho ebishushani. Ngu omuntu nagyenda akwata ekipapura akiteekaho ebishushani, akimara kukiteekaho ebishushani reero ayeta iwe ohingire omwani okaguteeka omu itaka. Okagwitirira gukakura okagunoga okagwanika okagwihamu amabaare okagutwara bakagwihaho ekishushu bakagucencura okaguteeka omu nshaho okaguteeka omu konteyina okagutwara Mombasa okagwohereza America. America ekimara kugutunga ekora ki? Ekwata ekipapura kiriho ekishushani ekikwoherereza. Nangwa nabo tibakukyohereza na munyonyi apaana nibaza aha kompyuta bakohereza information eki bakweta electronic transfer bohereza ebigambo baba nibyo bakuha iwe obahaire ekintu kyehendekiire. Haza nkabagira nti obwire bwa doora nti buri buhwire abantu bagikyengire. Mbwenu ku noogira ngu Amerika yaaba eine amagyezi, ahabw'okuba baingi nimuteekateeka ngu Amerika n'engyezi. Apaana. Ku noogira ngu yaaba eine amagyezi, obu Russia yaataha omu Ukraine, ekaba neeza kugira eti curi ecurama nk'orusenene rwakoomire. Kwonka bambi ekyo terekikozire. Yaatandika kugira eti mbwenu iwe waataahiriire eri ihanga eri barikweta Ukraine. Eti hati titukuza kwikiriza kukuheereza ebipapura byaitu ebiriho ebishushani byaitu. Na Russia yagira eti kare ku mwaba mutakwenda kumpeereza ebipapura byanyu, nyowe kangumye ebyokurya byangye, kangumye oil yangye, kangumye gold, kangumye tantalite, kangumye ki. Tiyakomaho. Yirukanga yareeba China. Eti ba China mwe, eti imwe bantu bagufu, eti nimumanya ngu America etuura neriira akakure, netuha ebipapura itwe tugiheereza ebintu byaitu, eti mbwenu mureke tubashareho tureke kugira eki twabaheereza. Ati itwe tukozese esente zaitu zenyine. China eine eki barikweta renminbi ninga yuan. Russia eine ruble. So omwaga gwa byombi okubirabya omu America ninga omu doora ya America, Russia neeza kuguma neekwata ruble neegura ebintu omu China na China neekwata renminbi neegura ebintu omuri Russia. Ah, manya tibakoma aho ahabw'okuba ekyakozire doora ekintu ky'amaani n'okugira ngu omu mwaka gwa 71 bakaba bateesize na Saudi Arabia ngu omuntu weena araaze kugura oil aba aine esente ya America eya doora. N'ahabw'ekyo ekyo kikaba nikimanyisa ngu enki? Kikaba nikimanyisa ngu waaza kugura oil ahabw'okuba oil buri omwe weena naagyenda, ensi yoona neenda oil. Mm. Ngu akakuteera omu riisho katuhweza. Kare mbwenu nahweza. Ensi yoona neyo neyenda oil. Hati bagira bata? Bagira ngu mbwenu bagyeta petrodollar. Okiza kugura oil okozesa doora. Kwonka hati na China na Russia nazo kaziza omu Saudi Arabia. Kazigambire ziti apaana ziti ebyo ebya Saudi Arabia katubireke ebya ebya doora katubireke. Nituza kuguma nitukozesa riya eya Saudi Arabia. Niiwe nooza kuguma noogira ki? Niiwe nooza kuguma nookozesa rubo ninga yuan. Manya aho heegitaho na India. Otagagambire bingi heegitaho na Brazil. Brazil eyangire doora. Brazil yegitiiremu omuriro. Russia yayanga doora. Iran yayanga doora. India India ekiri ahagati netaguriza nk'omwana akusinga abarenzi kwonka nayo negura omuri Russia kukozesa ruble. China eyangire doora. Tekagitambikire hare ahabw'okuba China ekaine esente nyingi ezi yaguriza America kandi eziguriza omuri doora. Venezuela yayanga doora na Kenya manya aha rubaju rwaitu na Kenya nayo eyangire doora. Mbwenu aho nitugyeshongora ekyeshongoro ky'okufa nitugira ngu doora efiire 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 doora efiire efiire tekizooka. Nkabagambira kare ngu doora eraafa. Nkabagambira kare ngu buriira buriiragura burashesha buratukura. Nambwenu imwe bantu ba Nkore, bantu ba Kigezi, bantu ba Tooro, abantu ba Bunyoro, abantu ba Buganda, tihariho ekintu ky'obushema nk'eihanga kukwata ekipapura kya Amerika ngu nikiteeka omu Bank of Uganda ngu egyo ebe niyo yaaba sente erikukuuma shiringi ya Uganda. Uganda eki yakukozire, Uganda eki eine kukora, eine okureeba ngu buri muntu weena akuguza efeeza omuri Uganda yamuguraho efeeza egyo ekukozesa esente za Uganda. Ahabw'okuba n'esente za Uganda nakyo n'ekipapura nibakiteekaho ebishushani. Reero efeeza yaaba niyo yaata omu Bank of Uganda. Eky'okubanza. Ekyakabiri, Uganda ekairukangira ekora nk'eki Kenya ekozire. Ereeba ngu Uganda yaaba neegura ebintu China ekozesa esente za Uganda na China yaaba neegura ebintu omu Uganda ekozesa esente za China. Yaaba neegura ebintu omu Saudi Arabia nk'oku Saudi Arabia ekikozire ekozesa esente za Uganda. Eyegyera ahari Kenya nkareeba purezidenti wa Kenya Ruto nangwa nyowe nkaba ntamubaramu kintu kihango nyowe nkaba ninyekundira oriya nanka ogu Kinyatta Mboga kwonka Kinyatta bakamusinga hare ninga obwire bwe bukahwayo. Mbwenu Kinyatta takiriho kandi bakaba bagize ngu yaaba ngu yaaba ngu ni mutabani wa Kabarega nikwo naahuriire. Mbwenu hati Ruto nawe anshemeize munonga. Eki Ruto anshemeerize n'okugira ngu eki Ruto anshemeerize n'okugira ngu agizire ngu takuzi Kenya tekikozesa doora ngu abantu doora bagirigeho ngu bairukange bakozese esente za Kenya bakozese n'esente z'amahanga agandi. Nibaza kuba nibahindura esente z'ago amahanga batarabire mu doora. Mbwenu orufu rwa doora tirwakabaire, tirwakarangiriirwe, kwonka okufa kwa doora kwo nyowe ndiyo ninkugamba nteefeereire kimwe, okuziika nikuza kubaho okw'omutawaana, etuura aha maguru g'eibumba, etuura neetuteera. Mbwenu akati kateera mukabaro ngu kokareeba okaranzya orugo. Obu nibwo bwire bw'eihanga kutunguura esente yaryo. Nibwo bwire bwa Uganda kugura buri kimwe kyona ekukozesa efeeza. Nyine amaani nooza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani nooza kukakasa ngu nyine amaani.